Alma LD Lifestyle Cikon sa YouTube channel jotono lamsogo theke hamya pharo kha hamya pharo actually ang balokha video rok upload khaimaliya tamni himale kisa kongrai bai kubuljak tei kisa jora kesep ni bagai jora bisi mania ni bagai norok ni thani jara ani video no nasing tongnai rok no ang nakar sano hingke tini ang norok ni buskango songmung ni video tu phaikya norok logiri woi puilanchimi paithak jora nai tongri haike comment khaidi do o songmung bahai nangjaka norok tei bumti nangjaka ani o songmung mane thoro thok no abo hairok comment khai logiri di ani jahate bkha haina hai basa phina bagai do dol rok joto mane kokborok bujinai rok ang tamni bagai ma sau manile ang video riyate ani views bo komung tha tamni hinmale kokono tongo nung samung khaike se nini views barinai nini jara nai tongnai no salrum no nai manai hai diba inke ang no actually mistake ang mane jora riman yani bagai abo hai khlaiman yata inke ang je songmani omoto joto borok no songna ringu haya diba basics masala rok joto no mane saimano omo jira dhania risum hasing joto no haya diba ikonorok oro nugi mangkha je ang tam rikha tam ria actually oro ang wak bahan no ang khasi style songna nai manita khasi style bahake wak bahan no agi ni ano sungnai tongo ani friend song ta orot chupra ni friend song ano sungnai tongo acha basui silongo thangai chung o je kosom do jem mani tei wak bahan kosom ang mani abo tamni bagai actually tamni bagai abo hai nukhangke chanam sumya hai kintu chakhai thogu hni samanita actually amo hai ke no songo iko oro kunu asuk masala rok kabang riyata iko ang wak bahan no kaham kai actually ta amo khai tamni bagai ang advance boil ma khai mane boil ya yokra ma hai kita je mangso ni sak ni tui no mane tui bai no aro pressure 2 city 3 city rok ton kha next day aichuk o basawi omo o songmung no songoi tongta aichuk basawi actually saturday ni sarigo wak bahan na haka je nangmani mani rok na haka inke next day sunday klai blamo inke ang belei sorry hamyan bagai ang upload khaimi ata inke omono ang saturday na haka ani logi song bazar khaika inke horono bono hontali khai mahke pressure cooker riwoi ngok khlai kata omokai tok bahan ni bagai ta omokai chinnok ni tok no bo saturday ni sarigo no ratharka bono bo yop kisa yok prawoi ton khata dry ton khata thok riawoi somstri smirit kha inke abon bagai no mane aichugo chung church thana nangla inke bon bagen dati songrui dati samung pairena bagai omo hai khlaiton khata hanke haifono ijiya belei kheno mane jara samung khlainai bosimi saimanai hayari bana nor comment khaila jara kerung rok samung kerung rok nor comment khaila asang ijida je kunu samung khlainai ni songmung hindi risuna hindi je kunu ta samung ijiya kintu phiaba nungbo khabai khlai ka hanke bono nung kaham khei mane khlai manai tai jara khlaiman ya rokai borok iji hai nuguta iji hai o samung na kintu khlainai rokai saimano amom busuk mane dorotong kok borok bai dorotong na koston mani abo to wandi kok rok bai haya dibana ke ani kongrai tabuk bo engko tongko kisamisa hamna naikha but norok ignore khai di ani khorang no ke abono ang sana nai mani jara samung khlainai bosimi saimanai
o samung besuk dorok kuk ke plus aboni sakao yak bai thang bai neng video camera khlai di ke edit khanya bolai no kutuk ke hai pano shock tong mani bagai tai mane bekha mane tongma bagai omo hai khlai manu ke seler ni samung seler borok ni ke bokun dino omo hai khlai manya abo saiman di jara seler rok okay seler rok ke borok adang madang yakari kelangu ke hai phono angle bekhabaya je mansa khlai tongjawo je mansa ke iko bo chicken ke chicken yang tai ke sab thapan dige angomo khlai be kya ke kholobai tonkha ke yang phaijau ka yang oro ang work bahan no shipping rui songnai hinge first tam rekha norok nugui mangkha first thok rekha kisasa hinge aro tawhin bono ba pia rekha tei risum hasing tok huljak rekha tei aro mosok thang rekha tei sutui rekha tei kisasa only dhania powder simi rekha oro okay tei kun riya ke oro tai kunu rina nangya because jodi nung gorom mosla tam tam rok rekha ke abo ngkong thanai tai o tomato bo ang tam bagere ang tu tomato chalia ni tam hin bono yakung yak rok sau ke aban bain ang rilia hai pano oro ang bukur bai alu khokma hai ke bukuno khugui khibika tai bini busluin bo khugui busluin bo khibir bai ka hanke oro ang et thaika wak bahano shipping rewi songnai hinke ba thokna nangnai tomato tongkha hanke se thoknai inke nai jongdi norok ani o songmung thoro thokno comment khanya ekdom ta pokdi do hinke plus jara ketal tini no an video nainya nai khangke norok please support khaidiano subscribe khaidian channel no jahate ang taibo ang kosto khlai mane doro ma khlai ang kosto khlai ang norok bagai video khlai nei oro ang tam rekha no nukha thentrui ru do ang oro tomato rilia thentrui ri rekha kisa sa khuchuk na bagai mane tomato ni thayo ang korikha i gona hadi ang khibrika norok no puluk phunuka ta hinki ang arokhe thentrui rekha hinki na hadi kok sate ani wak bahan munna nai tongkha hinke norok nugui mangkha faso ang tam phunuka tam tong ani o songmungo tini mane chini friend phainai tongdo bonbaina amsuk dorom ma khai mamui ma songkha phong aisi sriwo hinke ikoro gulmoris ri rekha mane aro wak bahan nota hinke iko tabukhe ang shipping kosom no risinai ta huljak shipping kosom bahake abato obviously joto borong saimano tam bono muyo use khanya hanke tam khlainya nangba pula bono dry roast tet ma khanya dry roast ma khanya yak ulokai sangki ui kaham ke sangki ui ang sangki ta bini das rok kelainya bagai sangki niwo ta keplak sangki niwo hanke yak ulokai hulo iko bakai hulte hinke pek thanai kisasa laso tuiriwi bono taibo pek rana bagai obahake riwo hinke finally iko munsinai tabo oro kunu gorom mosla rok tardi hinke bini tasteless thanai mane amo haike thokta sudu thai coriander ebakai tam hin bono kasing mosla renai taro hinke iko angoro tok bahan bo omo high style khayo ang mosorok ulo ruta mosok thang ni taste bo phaina nang ulo haya debana inke amtui khe ruta inke khlai songte iko mane je shipping rimani pore kisasa kholopna ta 1 minute ni bagai kaham ke ang go bahano shipping kisa na bagai ta inke iko tabuk hai finally ang tabuk Thai coriander nai hinke yak olokai gas no off khainai hinke norok o muini bini mokhang ta o muini mokhang bahai nangjaka o muini mokhang no norok comment khanya ta pokdi do hinke i jorao ang sana musungo norok tomung no
video no chajagia bo norok dislike khaimano jahate ang saimanai o baksa chajagia tongla mane jahate ang tai better khaimanai ta bomtoi video tuk khai norok chajak no ang saimana bagaita hayadiba ke ban bageno ang try khlayu je mansa ang ani lifestyle lo ang tam khlai mamui bahake song ani ang biang berai tai tam no ang hamjak amo hairokta inge iko mui borok munsa to tongna nangnai hayadiba inge khaklubai muya wa thui norok nugi mangkha inge abono songnani ta tabuk abono wak bahano tiklai norok no just punukata inge tabuk khay omo tok bahan drying khabla inge ang rom tuikutung jotono tuikutung mang use khayo ang je prupono mui songka hangke tuikutung muthungoi electric kettle wo doti inge angko khlayo ta use khayo ta tuikutung no inge actually chung khasi rokta o tok bahano bo omo hai khe মানে যদি শিপিং বাই জানাম সংখাকে সেম অবহাই ওয়াক বাহান্ন সংমা হাকে আমতিখেনো সংনাই অরকুন দিনো গরম মশলা রিয়াতা হাঙ্কে আদিন দতি গনা বাগে আং গরম মশলা কিসা হাইনো কিসা সাহুলই অর রিখাতা tok bahano ke bonok srapsa kisa ma kholopnai kahamke motom na bagay to tok bahan local tok bahan belamo ke ei ko tabuk phano ani bukung bondo do norok bai kok sate ke ora ang ko tam bono gulmoris bo ri rekha kisa gulmoris powder jahate bini bo tong na nang oro haideba gulmoris chakhang ke healthy ngu sakni bagai joto borok no abo saimano hingke ang joto muyo no ang hamjagutar gulmoris no et khaina bagai joto thokni muyo ta hingke abo haklai ang check khlaika alu da mun kha hanai alu no to ang kisa sa heleng sa fry khaika ta mane asuk korama khai fry khaliyata yok liyata hingke thoko yok liyata hingke yakolokhay alu mun kha test khaika hingke tabuk omobo mun kha hanai ang buji kha bonobo tiklai side khe tonchi nai hingke belai no I jorao doroma thangka ang kolomani tai sana hamliya yakolokha tammungkha ang church ni phayoi iko church mane church ni kifil phai se omodo doti helep laikha ani logi songkai suka ki angkai tam khlaika ang kunche chapmali hangke oro mokhe sesame mane shipping ni thok se do oro jamado blai tongo tomato ngo khibijak busli khibijak tai sosa tai moso kothang chi ani barini ani hukni barin moso kothang chikon helep ka ang no helebodo mo inke yakolokai nini ngorok tongbai oro tahin bono pias rok tongo dhania blai oje thai coriander blai rok tongo a salad ota o salad munsa tok bahan munsa phunuk phiuka norok no taisa ke bahai jening jakno ani mane je gas phainai chin nogo borok bahai jening nangjakno iko abo fry khaika ato norok no phunuk liya ke a fry mungsa tai ikot wak bahan shipping by songjak mungsa tei ang muya bai wathei mui borok songma bo ang norok no phunuk malia doti joto muyo ang video snam malia sasung yak kaisa video snam nabla inke ommo bo iko munkha joto no hambai nai tongma bagei